MDC chongmani ma khlainai. Village committee vote ma khainai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Ei je BJP husiar. Husiar, husiar. Ei je BJP husiar. Husiar, husiar. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Chini kha dumani ba deputation, Honorable His Excellency Governor of Tripura ni thani chwng oro kagoj chwng rohorkha. Obo khe ekta no chini demand je dakti dakti village committee election ma khainai. Bwswk kwpal hamyani kok. Chini Tiprasa rok montri tongo, chini Tiprasa MP tongo, chini Tiprasa rok kwbangma BJP neta tongo. Aswk neta BJP ni kotor tongmani porebo tabuk jora borok ADC elaka o chongmari wngthung, election wngthung, abo bo naiya. Abo naiya bo. Boni bagwi chwng tini dabi ma khlaio je tini village committee chongmari wngyani bagwi chini ADC amchaini development ni joto phan atkokjak. Karon tangwi oro o kunu elected body kwrwi. Elected body kwrwi hinkai kunu resolution pass wngya. Elected body kwrwi hinkai kunu demand khlai manya. Demand khlaibo reject khai rijago. Hingke oboni bagwi chwng 2021 ni simi chirikhok phaimani. Tini 2022 paina nai tongkha. Tarpore bo se borok khaiya. Apor chwng High Court o thangkha. High Court order rikha. High Court order riwi saka tam hwnai norok dakti dakti khai election khaisidi. Process khaikha. Kintu process khaimani yagulo phano tini hothat khai amar khe purbo porikolpito borok. BJP IPFT ni logi borok kwrwikha. Somotolo bo gunda raj khai kono rokom tiki tongo. Tai 5 mas ni pore nuknai Tiprani oro prai 40 lokho bororok. Mo BJP Tiprasani bagwi ba Somotolni bagwi da? Oboni bagwi ya. Chwngno dongso khaina bagwi, chwngno nosto khaina bagwi, chini hamkrai aswk bosor, 25 bosor Bamfront bo ma hai khaino sudu joto budget ni rang wanjwi elaka, joto budget ni rang wanjwi elaka, bongni arono chakri, bongno sob kichu. Othocho chini oro budget ni rang sotkora 10% phano hapaiya. 10% jodi hapkha hwnkhe tini current kwrwi wng tongo pahar oncholo. Twi kaham nungya tak bo ekdom goireng ni twi. Bati thaisa thaisa khe tisalaiwi nwnglai ma tongo. Hwnkhe obo kom kok da, kom dukho ni kok. Sadhinota ni tini 75 par wngwi 76 bosor kakha lai to lai. 76 bosoro phano tabuk chwng Tripura twi wananai nangya. Nokha somani loge loge chini aro current off wng thango. Load shedding. Aboni loge loge tabuk net ni jug, internet ni jug, net kwrwi. Ang miya bo Sabrumo bes koyekta para thangkha nini Kaladepa, tarpore aro prai romdi yang ekdom border, Bangladesh border kendra mani. Aswk para kwbango chwng onek chesta khai naikha chini aro network kwrwi, mobile choliya. Samni para khe Tiprasa para. A jaga o lama hamya. A jaga o tamnai chini bororok jaga khe kwbangma tongo. Dosoroth Nagar hinwi tongo aro village committee. Puangbari village wngkha block o. Hwnkhe a jaga nugwi khe tamo chini bororokni jaga bui dokhol khai tongo. Tangwi nini jagani kunu kagoj kwrwi. Aswk bisi kolokma chwng uansugwi phaimani. Kendro sorkar 2006 o se Bon Ain, Forest Act khlaiwi 25 kani khai forest area o tongnai rokno jaga bangna bagwi nirdesh rwkha hwnkhe. Tangwi chwngno forest ain hisabe chwngno jaga riyang. Chwng asa khlaimani NC Debbarma revenue minister wngkha, nichoi bo ekta kichu khaino, kintu bini amalo teibo chini borok dosa nangkha. Allot maya, patta to maya no maya. Tarpore nini jaga ni allotment ni bagwi committee khaima se nini SDM, BDO, ha, SDM, BDO, medical officer, SDPO, borokno se sodosyo khlaijak. Jonoprotinidhi khe saksi nangjakliya. Hingke sabo chwngno jaga baksinai. Khe chini jaga twrwk twrwk bui dokhol khai tongkha. Chini ADC elakani jeta 1982 salo 7132 borgo kilometer ni je ayoton tongmani, sotkora 70% chini ha chini yago. Abo tini twrwk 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 komi rwi onek komi thang. Abo bagwi dai sabo? Abo bagwi dai jara jatiyo dol khainai rok. Abo bagwi dai tini oro jara CPM 25 bosor tongnai rok. Thokokjak mang, thokokjak mang, thokokjak kha. Hingke ama hai kainai chwng nukha. Prai 4.5 bosor ni upor kai thangkha. Khoroksa Tiprasa chakri manma nukliya. Tabuk jora chwng nukha, Tiprasa elaka o unnoti wngya. Boni bagwi chwng dukho nango. Hingkai boni bagwi chwng tini chwng ma hwno. Chwng dakti dakti ADC election, village committee dakti dakti khaina wngthung. Obono chini dabi, jodi omo khlaiya kai, chini teibo choba kotor chwng khlainai. Ebong sara Tripura choli tongo, tinini mo chobanono tini BJP rok naithung, borok sikha nana dorkar. Taibo kha nango ki rajyo sorkar, rajyo sorkar jekhane ADC rang si rohorya, boro rang sai tongnai ba. Andhra Gundra, mane Andhra Gundra o a romani hai. Reboti Tripura MP, bini khe gyan tongna nangmani. 117 koti rang sa hwnwi samani, bo department ni chakha, bo zonal o rang chajakha, chwng saimano nang ble, kono jaga phano kono chajakmani kwrwi. Omo borokno ekta, borokno kaisa ekta bibranto khaimani, bibranto wnglak. Bubagrano chini paithakni lama, Bubagrani lama twino chini Tiprasano mukti mannai. Tiprasa mukti manani hingkai ekmatro Bubagra, Bubagra sara tei kunu lama kwrwi. Boni bagwi dakti dakti election khaina wngthok, Bidhan Sabha ni swkangno village committee khaina wngthok. Jehetu Honorable High Court order rikha, a jaga o bathak tongna to kokya. Jodi obo hai khe wngya khe chwng aini darasto wngnai, aini darasto wngnai, aboni loge loge chwng teibo lama rwkhungnai, onek jaga gunugul khaikha, latha to to boimani borok tini bongni uddesho hamya.